Meunyoe kon anggota, geutanyoe hana mekanisme jih. Ka lheueh lôn peujeulah, nyang peureulèe lôn peujeulah that-that. Karena lhèe boh peuteupat Aceh, lhèe boh instrumen politik peuteupat Aceh di mata internasional dan hukum internasional. Ha, payah tabuka keulayi kan, neuklik bak Google mantong, apa, neuklik bak YouTube. Sabab lôn peuet lôn peugah that-that soe lôn teupeu. Na sistem kolonialisasi sistem, na ikheun self determination, penentuan nasib sendiri. Nyan na mekanisme jih, na ikheun goodwill international community. Nyan Teungku meutuah. Maka seubeutôi jih taharap uroe nyoe, ureueng-ureueng nyang ka peunyata droe di luwa geuék bak TikTok meudeh geupeugah ileumèe-ileumèe nyoe. Ilôn lôn peugah ata nyoe, sabab ileumèe nyan hanjeuet tapola uruek jih, ileumèe nyan payah tajok keu generasi muda geutanyoe. Sejarah geutanyoe, peradaban geutanyoe, filsafat-filsafat ileumèe tentang kemanusiaan, yang mengenai tentang kebijakan, lingkungan udeb, politik, untuk mencerdaskan kehidupan bangsa geutanyoe. Nyan peureulèe, nyoe bèk lheueh peunyata droe, ih, meunan ka lagèe baneng, kecuali tateut di baroe ijak. Tateut lubôi baneng ka ijak, ka saboh lubôi. Uroe nyoe berkesempatan dan TikTok nyoe, nyoe kan bagian daripada information technology. Hana payah woe dari Belanda jak woe dari gampông dia peugah haba, ka dideungoe haba langsung kan. Nyoe kan antar negara peugah haba. Jadi pakon hana tom ureueng dipeutrang tentang ileumèe. Na jak peugah si A pulan, si A pulan. Tanyoe tapeugah nyan kadang-kadang takheun nyan na sampel jih, sampel nyan contoh. Analogi. Jadi, meusoe nyang geutanyong lé Teungku Brother bunoe, persoalan ureueng dibela Aceh, persoalan ureueng hana seunang Aceh, nyan dinamika politik propaganda. Harus beujeulaih neubaca. Bandan bèk teukecoh geutanyoe. Na nyang beutôi-beutôi jih ikhlas watèe jipeugah haba, na beutôi-beutôi jih pencitraan, na beutôi-beutôi mencari kesempatan di dalam kesempitan, ikheun this opportunity, nyang geukheun kelompok oportunis. Jadi ketika dipeugah rapat di Pendopo tentang meusapat Forbes, forum bersama DPR RI, lhèe blaih droe dari Partai Nasional mewakili Aceh di Jakarta, dari berbagai partai nasional, tambah partai lokal hana Jakarta kan, oh Kuala Simpang lah ya. Oh Singkil keudeh, oh Sabang kan. Ureueng-ureueng partai lokal nyan pendapat-pendapat provinsi. Ureueng-ureueng DPR RI nyang di Jakarta, seubeutôi jih, bèk watèe ka lheueh diplueng bui ék pageue. Nyan rapat beuklam, nyan rapat antara ceurapée ngon uleue. Pinah peureulee trieng lam paya. Peue seuôt lé ceurapée? Hai, hanjeuet ka pinah, hana pat kuduek lôn inan. Sabab nyan teuntang keupeuntengan mandua. Keupeuntengan ceurapée ngon keupeuntengan uleue, ijih iduek bak saboh teumpat. Ekosistem ikheun lam ileumèe. Ekosistem, ekosistem. Mampu lak peurunoe biologi baru lôn. Ipeugah lé ceurapée, hai, hanjeuet pinah, hana pat kumusom lôn. Nyan cit peureulee trieng rumoh lôn ikheun. Ikheun lé uleue, tapi bèk inoe lam paya, hana pat kumita raseuki lôn, ikheun lé uleue. Jadi hana putôh-putôh dah nyan. Pajan putôh keutika ka tateut peureulee trieng nyan, iplueng pangan uleue nyan ngon ceurapée. Na muphom? Nyoe analogi nyang muphom, nyan neupeujih keudroe. Jadi hana hasilnya. Sabab mandum lôn kalon, stakeholder nyang na uroe nyoe di Aceh nyan. Ha? Seuneuk arti stakeholder kan, pemangku kekuasaan. Bahasa Inggris kan stakeholder. Pemangku kekuasaan nyang na di Aceh dari berbagai elemen komponen masyarakat Aceh hanya sekedar, ha, diék pageue lheueh saja teukeujot di lheueh plueng bui. Na tom neuk lét bui ureueng droeneuh, lôn ureueng lét bui jameun. Watèe ubit-ubit lôn. Meurumpok ngon ureueng klau lom. Hai kumai nyang keunan ka uyueb kan bui nyan. Hék teuh. Pruh plueng bui, ganyang ugot pageue geuteunak teuh ngon salop. Bunoe tanyoe ka beureuti haba-haba teuh. Hang ka peugah uleue, hai geng klau. Meunan cit rapat di Aceh. Apa mai? Ureueng-ureueng klau peugah rapat. Watèe ka lheueh keujadian, ka lheueh peuteubiet kepmen barô gaboi. Watèe lheueh diplueng bui barô ék pageue, nyan sidum klau bangai. Meunan lé, teutap seumangat istiqamah, wajéb berhadapan ngon ureueng klau di Aceh. Oke, Bang.